Di bagasan las roha duhami parhalado, manomonomu haruromuna di bagasan kebakti menggutta 20 dung Trinitatis 30 Oktober tahun 2022. Tapuji, tapasangap madebata, mahide topik ni minggu sadarion, guruhon nadenggan, pasohot najat. Maret di mahita, sipukunende, senomor 23 ayat 1-2. Yesus amiro dison asa masih hangolua ipero mahotuson jalaban mapardomuan ni tondin tuton dinami unang maparohan nami kolom rohana bibe na parbinoto molo soroton dimi manondangi rohanami ikon hodo paturehon dalanami Marhite-hite gorne di bata ama, dohot gorne anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorne Tuhan di perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Ikon songonido hatak ko naruar siya pamangaku, dang mula butiyahu, ikong bahenon na dlomo ni rohaku, jalay ko manjadi do umbay na hutongos. O sudihamu akan namawas, Roma hamu tuaik, jala hamu akan nasomar hepeng, Roma hamu manuhor dohot mangaton, say Roma hamu manuhor anggur dohot susu, unang pola mar hepeng manang marpanuhor, say lului hamu ma Jahoba, bisa terbahe dope cupang ibana, jauh hamu ma ibana, bisa jonok dope ibana, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan di bata pargogo nasu hatudosan, nabadia doho, pardosa do yang guhami, alai dion dingi hodo akka nama raposan jala nama porus tuho ala niro mahami tuho mangasahon asi niruham sayunang tulak hami sian julom akup nii lehon dihami rohan agir-gir tu mangihon hatam asa huboto hami mangulahon romo niruham ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita. Hatami
Tagion hamuma patik ni debata imasian pati parjolo sahatu pati pasapuluhon. Pati parjolo ahu do Jahoba di Batam ninna di Batatta dan jadi marakup ahu bahinonmu di Batam. Pati paduahon dan jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang aha na di Banua Ginjang dohot na di Banua Tongaon rodi na di bagasan naik na di turu ni tano yang kutung gabe susambaon manang siuluan. Pati patuluhon dan jadi dohoron goar di bata yang kusutude dan na ayona uhum na dosugut akka namar seneyang di guarna. Pati paupaton ingot hamuma papediahon ari minggui dinonomari ma ulahamu nasa siulomu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba di Batamdui dan jadi homangula anggo dinasa dari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahanmu rodi pangisi ni hutani halak pe namangebati utam ai dinonomari do de toppa de bata langit dohot tan dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana diari papetuhoni dibaini do umbai na di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai. Pati palimahon iko pasangapomu do naturasmu asa martuaho jala leleng mangulu di tano na nilehon ni Jahoba di Batam diho. Pati paunopon unak ko mamunu pati papituhon unak ko mangalakup pati poluhon unak ko manakko pati pasiahon unak ko olo makatindakon hata nasututu maralohon dengan jolma pati pasapuluhon dan jadi haliangan nuram bagas nidunganmu dan jadi haliangan nuroham dengan saripe nidunganmu manang naposona bawa manang naposona buru-buru manang lombuna manang udana manang dia pe ugasan nidunganmu buhado pandut ni debata taringot tu patik na sapului ondo ahu do Jahoba de Batam ninna di Patatta pargogo nasuhatu dosan jala parrimas siluluhon dosa ni ama tu penoparna rodi sunduk pau patoluhon rodi sunduk pau paton penopar ni akka nasogoro hadiau alai asidor hakku diakan nama ribu-ribu akan nama holong ni roha di ahu naso mangalaosi patiki ido sahatna rak mangidogogo mai tatutuhan di bata laho mangulahosa ali Tuhan di bata sai pargugui mahami mangulaho nombardu patimi amin maret dihita. Yesus panonda di portivion mulanit na torang terlihat aku say asiro Tato poti marusat tato do pandibata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo naso hatu dosan. Para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagudangi.
di bagasan hajahaton do hami tubuh, jalan danga dong hapor seaon di bagasan rohanami hian, saluhut do hami manimbil sen akka dalanmu, masa gudang do pangalason nami di patimu, alai ingot mahami ale Tuhan, ala ni dengkan ni basam dohot asin ni ruhan, sayunang paingotikol akadosa pangalason nami, sa ingot mahami kompartu asin ni ruham, dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maruham di dosa nami nagudangi. Amen. Tabegi mabaga-baga taringot Tuhan saan ni dosata. Songonon dohata ni Jehovah, unak ko mabiyar, ay aku do siluluhok ko, nungapola hujo guarmu, ahu napunaho, hasangapon ma di debatana di ginjang. Amen. Mared hita. Jesus, Roma tibu, bege hatana japong buju, narodo Jesus pangoluho, asal porseo, macailas rohatai muse, mohi asian dosape, sai romani. Tu surgoi lauso nama desi. Tabegi maha tani dibata trupo epistele mingguta imana tersurat di Rom onom mamuka mention ayat 15 sahat tu ayat 27 tajahama marsikat soring dua ragam panguloyon atong behanama mardosa mahita ala ni ngonggoman ni asi ni rohai ndada ginonggoman ni patiki hita dauma anggui dan dibotohanmu ia isi pasat hamu di muka tapi hakoban panguloni hakoban ini dua hamu hakana manguloni mana hakoban dosa tuhan mana panguloni alai moliate ma di dibata ala salputiki pangarupamuna di dosai gabe panguloi hamu nuaing sian nasa rohamuna diruhut nipoda naung sahat tuhamu ayun dua hamu sian dosai gabe tunduk doamu manguloi hati korana ruhut ni jolma mahu pamahon ala ni hagaleo ni daging muna ay songon naung pinasahat muna akaruas muna gabe panguloi di hahodaron dohot di naso uhum mangulahon naso uhumi songoni mapasahat hamu nuaing akaruas mutu hati goran
laho pabadia hossa. Tutunia, uju hatobani dosa kamu, malua dohamu siang hatigo. Atong dia do parbue muna disi, aka nahi muna ang gunuaing ay hamatean do hapatian na. Palay nuang, kung malua kamu siang dosai, lungkay pangawaloy ibatahan, adong do parbue mo tumabagyaw, jala haluan na sa lalim nato, hapatean. Ayu pa tinuhor ni dosa do hamatean. Alay basa-basa ni debatado hanguluan sa liling-liling na marhite-hite Kristus Jesus tuhatay. Ido sahat na. Martua do akka na tumangihon hata ni debata. Jala no peopsa. Amen. Mari di kita. Sonang dilambung Yesus, sonang karotusi, unang mehong mabiar, laman dapotoni, totong di jauhon Yesus, say Roma tua, kadikon hakolomon, jala haposia, sonang dilambung Yesus, sonang narotusi, unang mehong mabiar, lauman dapotoni. Tahatindak ko maha porsyatay, songon nating hatindak penidongata sa porsyaon, isandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di dibata Jahuba, ido ama pargugun na satu dosan, na tumapalangi dohotan. Au porsea di Jesus Kristus, ane di dibata Jahuba nasa sadai, iman itu nubuhun si Maria, na gabe-gabea septun di porbadia, andorang sobubuan. Ido tuhata, na tumau na bernit, di pengumuman ni silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu bonoduru dung ditanom, na mulak mangulu diari patulukon, na manai tu surko, lahunul tu siamu di bata Jahuba, amanai parguguna suatu rusani, di sima ibana pe mamulak subuh tu tanoon, mangmumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di porbadia, cara dong sada huria na badia, huria topan ni halak Kristen akan na badia, do dia sani dosa, do dia tai na mandok, mula mangulu sugut daging halak nong mate, do dia ngaluan surah sudah. Amin. Hurian itu hatta, tabige majolo tikting namasa di minggu tasadarion, Minggu 30 Oktober 2022, Minggu pa-20 Hondung Trinitatis. Warta umum, ruas nataba, mamuka Minggu sadarion 30 Oktober 2022, nungataba ruas ni Huria HKBP Pekanbaru, keluarga niamata Raymond Parulian Simamora ST, inatai Florence N. Boru Sirait, Rabdohot Sada Danak Boru, Pidasian HKBP Teladan Resort Medan Sada, Teladan Distrik 10 Medan Aceh,
Maringanan di Jalan Gaharu Ujung, Blok D 10 Sada, Kelurahan Rejosari, Sektor Kompleks Gubernur. Tikting Marbagas, Tikting Parjolo, Naing Majalo Pasu-Pasu Parbogasoma, Enrico Wahyu Panjaitan, anak ni Amata Situa B Panjaitan, Tubuni Inata El Boru Hasibuan. Maringanan di Jalan Surya nomor 10 Pitu, Bambu Kuning, Sektor Pintu Angin Sukaterus. Huria HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru, Dohot Oroan. Ronalisa Mariani Boru Simbolon, Boru Niamata Guru R Simbolon, Sarjana Teologi, Tubuni Inata R Boru Lingga. Maringanan di Jalan Surya, Bambu Kuning, Sektor Pintu Angin Sukaterus. Huria HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Di Pasu-Pasu di hari Jumat 10 Sada November 2022 di HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Situa pensiun, Minggu Sadarion 30 Oktober 2022 pukul 10 Sada WIB di Patupado acara pensiun Situa Imatu Amata Situa Dr. Michael Tapubolon, umur 65 tahun, sian Sektor Kompleks Gubernur. Papungu piliando hita tujolo marhite amplop, songodalata madok mauliati tutuhata di siala hipas. Mangula Amata Situa Dr. Michael Tapubolon di HKBP Pekanbaruon, dohot maka maulatehon di Pakobasion Nasida di Huriaon, songononma partordingna di acara paborhaton pensiun Situa Amata Situa Dr. Michael Tapubolon, majaha SK pensiun mandok hata sian utusan ni ruas, amang C Pak Pahan Sarjana Hukum, sian Parhalado, amang Situa Dr. Andes Ohat Sitopul. Dung sidung acara parmingguan, uduk muse acara ramatama di Sopo Godang. Parhalado manggokon amanami inanami utusan sektor, seksi kor paduan suara, badan audit, panitia pembangunan, badan usaha, jala 2 halak ma utusan, alesian sektor kompleks gubernur 10 halak, pengurus lansia onom halak, dohot sude ma Situa pensiun, maddohoti acara Rama Tamai. Mangapuli, Minggu Sadarian 30 Oktober 2022 pukul 10 Sadawib di Patupado Mangapuli di Bagasni keluarga Nyonya Ronni B. Hutasoit, Inang Boru Sianipar, sian Jalan Soekarno-Hatta atas Sektor Arengka Indah, na niuluhon ni Inang Bibelfro Mas Rio Sinaga. Lansia di hari Selasa Sada November 2022 di Patupado senam osteoporosis lansia doh pukul pituwib di alaman gereja memakai baju olahraga warna biru. Rapat program kerja dohot anggaran HKBP Resort Pekanbaru. Di hari Kamis 10 November 2022 pukul sia 00 WIB di Patupado rapat program kerja dohot anggaran HKBP Resort Pekanbaru tahun 2020 inganan gedung X Saudi. Nama dohoti rapati hombartu aturan peraturan tahun 2002 IMA. Pendeta Resort Uluan Nihuria sa Resort Pekanbaru, Panggula Nago sa Resort Pekanbaru, sahala utusan Parhalado Parartaon sian Ganup Huria, Ketua Dewan sian Ganup Huria sa Resort Pekanbaru, sahalak utusan ni kategorial, sahala utusan ni Situa sian Ganup Huria, Tuhan Debatama nama Ramoti. Panitia ulang tahun HKBP Pekanbaru ke-70 tahun kesehatian dan Pesta Gotilon tahun 2022. Lau pasauton pesta ulang tahun Gereja HKBP Pekanbaru 70 tahun, dohot tahun hasadaon nang Pesta Gotilon tahun 2022. Marhiteon panitia maddok hata ma manosoi sude ruas nihuria asa marhasadaon manupahi pesta. Nama dokata di pukul 10 sada dung tiktingon ima amang Situa Dr. Andus Agi Munte. Jadwal pertandingan Minggu Sadarion tajahama hombar naung tarsurat di buku stensilan. Suara Diakonia Bingkisan Natal Manomu-nomu Pesta Natal tahun 2022 Huriata Marhite Dewan Diakonia Mangido Tusude Ruas Nihuria Asarade Rohata Pasahaton Sembako Boras susu, gula, minyak goreng dohot dan na asing, ima nanaing pasahaton tu keluarga prasejahtera ruas nihuriaon, sumbangan di pasahat marhite Dewan Diakonia di Garejaon, Ganup hari kerja dohot hari Minggu. Batas penyerahan Selasa 20 Desember 2022. Marhite Pangurupiota di Akkanaulina Denggan, Mauliate ma di pasahat rohaname, tuhatama mamasu-masu.
Ulang tahun tu sude ruas ni huria namar ulang tahun di hari hatu tubuh dohot ulang tahun pardongan saripeon parbagason sianari 30 Oktober 5 November 2022 parhalado dohot huria HKBP Pekanbaru pasahaton selamat ulang tahun hatani debata sian Jesaya ono pulusada ayat sadaa songgop do tuau to dini to Tuhan Jehovah ala naung miniahan ni Jehovah ahu mamaritahon barita nauli tuhalak nadangol. Tatangnya koma ruas ni huriata namar sahid na di rumah sakit dot na di Jabu songon natar surat di tiktingon anggiat ma di dauni tuhata parsahiton nasida. Hujaho kami ma tona ni sinode godang HKBP paonopulonopon tona ni sinode godang HKBP paonopulonopon mandapoton na hinaholongan sude ruas dohot parhalado ni HKBP di inganan nabi. Asini rohama dihamu dohot dame sian debata amata dohot sian anak-anak Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Tapuji ma Tuhata Yesus Kristus Raja ni huriai nasai marsi hohot mangaramoti dohot mamasu-masu huriana di nasaragam ni pakobolsion nai. Di bagasan pangaramotion naido nang pardalan ni sinode godang HKBP paonopolonopon di parhutaan seminarium si Poholon Tapanuli Utara di bagasan ruhut ni hahipason namar pardomuan tu COVID-10 sia. Sinodangan ni tema masih rupa mahamu mamorsan akan doki imadalan mangaradoti pati ni Kristus Galatia 6 ayat 2. Dohot subtema marhite aturan dohot peraturan na dumenggan dohot sentralisasi parhepengon HKBP marhiras niroha pahisaton pakobasionna di partikian digitalisasi. Marhite tema dohot subtemaon dihirim doa salam masyurupak kita diragam niaka ulaun parhuriaone. Dipukka do sinodei marhite pertangyangan dohot ulaun nabadia manogu huhut pataruhon sude parsinode madohotisa di bagasan tangiang dohot todi parhaha maranggion manotopon akaha putuson nama cai arga jala nama cai balga pakorhonna tu pardalan ni pakobasion ni HKBP tujolo ni arion. Tahala sodo nang haroro ni akka panggomgomi natakas mangalehon pakirimon dohot pamikirion tusude parsinode marhite hata huasi pinasahat nasida anggiat sisada urdot huria dohot panggomgomi paturehon panahit sosial namasa nabui manigai ngulu di masyarakat dohot bangsota. Songoni asa masirupan paturihon hahipason dohot parngoluan nalam tuhit catna. Songoni dohot haroro ni Kapolda Sumut tarlumubi sambutan Presiden RI Bapak Insinyur Haji Jokowi Widodo di pangunjungi ni sinode na manohosohon hinarikot ni parasidohotan ni HKBP mangurupi patuluson aka ulaun pinatupan ni pamareta majaga hademahon ni bangsota huhut lam marsitutu pataridahon haretahun ni sude ruas nang parhalado di sude inganan. Taridado parhisat ni pakobasion ni HKBP sian barita jujur tahun na pinadar ni opui eporus. Lam martopi do usaho dohot parsitutuan ni huriata manggohi tanggung jawabta tu dana pensiun HKBP. Si gararota dope 12,7 miliar rupiah digarar kantor pusat ma 5 miliar sian naung dianggarhon tu tahun 2022. Asa si papungota 7,7 miliar nari mangalunasi utak daye. Ditotopon parsinode do asa marhusor ma dana pensiun manfaat pasti gabe dana pensiun iuran pasti. Mauliate ma di pasahat sinode godang tusude ruas dohot parhalado ni huriata na dohot mangurupi dana pensiun tai. Akup ni di hamamasa ni pandemi COVID-10 sia lam tuhisat na do hatawon ni huriata mamake teknologi informasi manang IT. Laho pahebakon pakobasion parsitutuan ni sude ruas dohot parhalado manupahi dalan pature-turehon aka arta ni HKBP songoni nang parsidohotan ni HKBP diaka ulaun oiku menis di parukilhon parsinode do nang aka namasa di sandok portibion na pinarukilhon ni sidang raya huria saportibi ima porang Ukraina dohot aka porang ni aka inganan na asing. Di parukilhon parsinode do nang aka isu publik termasuk kerusakan lingkungan hidup, tanah adat, pelecehan, dohot kekerasan seksual. Hobartu panidangion ni hapor siauta
ikon parsidohot do ruas dohot parhalado ni huriata mangotapi aka kerusakan lingkungan, pelecehan dohot kekerasan seksual. Di parsirangguto do nang lalo namasa di Tapanuli Utara namanegai torop bagas dohot gareja. Ditangyakon parsido de doro aka korban asamargogo laos diha mauliateho do nang aka pangerupion sian aka huriata. Na mangurupi aka korbani hehe sian parukilan boloni. Bagas do dihatai di sinodei dalan pasauton sentralisasi parhepengon HKBP dung jolo di patupa aka pakatayon na bagas di ganup tirket. Di totopon sinode godang do balga ni situ hukon ni huria tu program sentralisasi ima 55% sian potensi parhepengon ni ganup huria tu pusat laho manuhuk program resort distrik dohot hatopan. Songoni nang manuhuk parbalajon ni sude pangulan ni HKBP na pinabakti ni Eporus. Ia potensi parhepengoni ima 10 sada pilihan na mangihuton ganup minggu. Pilihan ibadah sada A, pilihan ibadah sada B, pilihan ibadah 2, pilihan ibadah pertangyangan, pilihan ibadah sermon kategorial, pilihan ibadah partupulun pamasumasuon, pilihan ibadah ulaun nabadia, pilihan ibadah khusus manang kasual, pilihan hamauliateon, pilihan persepuluhan, pilihan bulanan manang tahunan ni jemaat, si pasahatom mai tu pusat lumabatna di ari patuluhon di ganup minggu. Marhitei dang si sarihonon ni ganup huriabe anggaran resort, anggaran distrik, nang parbalajoon ni pangulan ni HKBP na tinurgason ni Eporus, parhepengon sentral manang pusat nama nuhuki. Jala 45% nari matading di huria si pakyon tu program pakobasion ni huriai. Nungan nania lelengna di hasiholi huriata hasasaut ni sentralisasion alatahirim marhite sentralisasi parhepengonon lam hicat pakobasion ni huriata. Mangaleho dalat tusude huria dohot pangulana patupa aka inovasi dohot kreasi, laos mangotapi aka hamaolon na marpardomuan tu mutasi pelayan dohot dana pensiun. Dung mamolus panigation natakas di tirkat huria resort dohot distrik, di totopon sinode godakta do amandemen paupaton aturan peraturan HKBP 2002 padenggaton aka namar pardomuan tu haruason tu sinode godang 2024 dohot sentralisasi parhepengon. Songonina marpardomuan tu pamaheon ni teknologi di pakobasion ni huria. Pakiotad ma amandemen aturan nai baruon mamuka sian sada Januari 2020. Sai diurupi di pargogoi jala di patu-patu hatta masude ruas nang parhalado ni HKBP patuluson aka ulaun natau pahoton haporsiaon nang pahisaton ngulu ni sandok HKBP. Taingot mahatan itu hatta di Jeremia 20 sia ayat 10 sada namandok ainung natakas suboto sakap akka nahusakapi taringot tuhamu ninna Jahoba sakap hasonangan dotahe dada tu hamaguan asa ahu mangalehon tuhamu ujung na hinalunguton muna. Seminarium Sipoholon 27 Oktober 2022 tabe mardongat tangyang atas guarni sude parsinode Eforus HKBP, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani dan distempel. Songonima tikting namasa di huriata mauliate mak. Horasma dihita saluna, amanami, inanami, dot sude yanakonami naposobulung, na inaulongan di bagasan Tuata Yesus Kristus, nau parsangapi ami, amanami pendeta resort, dot sude parhalado, parjolo tama doita pasato namalatoni roata, di dengan basa ni debata, nama ngaleon hai pason tuita, dot partikian nauli
boi tarap di bagas joron marsaur di parmingguata di bagasan nombason. Amang inang di sonjong-jong doami mewakili panitia ulang tahun Huriata HKBP Pekanbaru tahun Nasadauni Roha dawat pesta gotilon nanaeng tapatupa di hari Minggu 10 November 2022. Maulia tema di Parhalado napasaton kesempatan pertikian diami lau menggokon amu amanami inanami dot sude hita napungu di bagasan nombason asarap maita ria maita makalason dengan basani debata di perdalanan ni AKBP Pekanbaru naung 70 tahun jala bohita toktong di bagasan naipason di pesta puncak nanaing si Patupahota di hari Minggu 10 November 2022. Hami sian panitia arop situtu makirim doami lumobima tu natua-tua nami opung nami nadohot pajongjokon bagas joron ima mulai Juli 1996 sahat tu Agustus 1970. Data nang ngadong tu hami napasaton ima toropna 80 sia keluarga. Rak martangyang maita manginang asa sehat saluna hita di hari pestai. Amanami inanami ditiki pajongjokon bagas joron ima lelengna mar 4 tahun disi sadama rohani ruas do Parhalado si sada pembainan manupai pembangunanon di usia ni gareja tahun 70 tahun amanginang adong sada kondisi na di pasahat Parhalado tuhami panitia ima bilut parobasata molo taparateteon nunga macai sopit molo marsermon sude Parhalado 50 toluala macai sopit amanginang. Jadi disakapi Parhalado ma neng tabangun ma konsistori bilut parobasan di pudini gareja tahun dot ukuran 15,5 hali siameter. Jala bilut parobasan nasonariom ma tabaen gabe kantor pangulana gotiki dot sude aka boi ma bendahara dot dewan. Ima sakap ni Uriata tu tahun 2020 tolu amanginang. Jadi siak kami panitia posroanami mamereng diaka pengalaman natua-tuata tiki pajong jokon bagas joron boi doita rap lau patulusoni jala sonari ngadong gambar ni konsistori naneng tabangun dohot kantor jadi digambari amanginang marbiaya mas 1,1 miliar rupiah. Jadi boi tabereng anon ima konsistori tampak sian luar ima tampak dalam boi ma menampung ono pulu Parhalado molo marsermon amanginang. Nah, konsistori nasonari gabe taruba ma gabe kantor boy disi pangulana gotiki do pendeta resort onom pangulana gotiki do pendeta resort sada ruangan khusus boy adang sada ruangan tu bendahara dohot parartaon. Jadi amanginang posroanami di marite pestata di hari Minggu 10 November 2022 pesta parolopolopon posroanami sude ita ruas do Parhalado mangaleon nadu menggan maritete peleata maritete siluata te manginang. Jadi ulaoni tapuka mulai sian pukul 8 pagi satu pukul 10 walu. Jadi dang di gereja beita permingguata di kompleks gerejaon di alaman nadipudini bagas joron. Jadi melatema amanginang sadama roata nungau pasatami aka undangan tuna tua-tua napa jongjongkon bagas joron dot sude hita mendapot amplop pelean sada keluarga manang sadaripe sada amplop.
Jadi makirim situ tu kami amanginang salut nama ita mandoho tiacarai sian nama muka saro di nama ngujungi ima sada tanda hamalatoni roata marningot dengan bahasa ni debata tu perdalanan ni huriaon nong 70 tahun di tanggal 21 Januari 2022 nasalpu. Jadi pos roanami di pasu-pasu tuatama di leon hai pasan tuita saluna di leon torang niari marolop-olop maita maka malation dengan bahasa ni debata. Sia kami naparpudi amanginang ujau kami hatani debata songon dasor di ita lau manupai ulawan di hari Minggu 10 November 2022 sian 2 Korintus sia ayat pitu songonon mahatani debata ganup na ni onjar ni rohana unang masian muruk manang sian naso tarjua ai dihaolongi debatado nalas roha mangaleon mauliate horasma di ita salutna. Mare de mahita. Yesus lehon hatorangan apistaran mangantusi hatami lehon mata na marida dohot roha na umbot dalami asa toto maradopon bohimi mardalan ami asa digom komiton dimi mahami nu ari maajari aminadi auto idope asalam porsea ami osambino angoluan nami lumele lampasoro turo amarohanami umbar Tuhan tama pangalahon nami. Damin di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Yesus Kristus Tuhan jala sipalua kita. Amin. Di hamamang dohot tabuinang di hamwa kena tua-tua nami nakikudok tu amang padlita sarip na babat bapak iya dunia berjami tabah paborhaton mamasuki mamasapon sionon niku lasroha ati among bui matutik kineng rok muse anggo di bulan nasalpui tapangiru na sida marjami tadi akai pandau paborhaton mamasuki masa pensiun namang situa siahaan sehat selalu mamang na badisor rabdo sudiaka parhalado na pensiun
Alani hata ni bata di minggu sedarion, lau sedarion ma di pabor haturiata memasuki masa pensiun. Amang situa dokter Michael Tapubulon nakingiro tua usono amang padita dang Mikael daina jadi haroniku Michael duina bah iru teh narohaku sonde huta namiru naing narohaku ihuta guarna ojak barulian sidalahi dung dipakabaru guarna Jack sidalahi agak mentak do guari Michael ave jujut audo ne tebak ni amang situ narohaku jujut udo doktor Mikael likotong ada naking lahu pensiun masuki masa pensiun didok dang Mikael dah Michael doina maul do madokku ni ate alehu pikir itu hanya penyebutan molo Mikael bahasa Batakna Michael bahasa Samosirna imate ale Samosir gugak bule itu maksudku tajahama manginang Desaya bidusada ayat 10 sahat rodi ayat 20 songonon mario disi ujaho kami ma tutonga-tongata marburi mahamu urasi hamu diremuna pahola kamu mahinaroani pabahenamuna sia jolo ni mataku pasohot hamu ma majahati guruho kamu ma mabahen nadenggan lului hamuma uhum pitori hamuma na nirupa patikos hamuma uhum tunasopot somarama odigi hamu akka nama balu dugi sayroma hamu asa mardabu-dabu hita ninna jahoba tungsura rarado samuna songon abid bunga dadap botardo bahenoku songon itak nang perara songon abid hasubba gabe songon hapas do muse molo ringgas samu tumangihon dohot mangihuton sai panganom muna do hina denggan ni gogo ni tanoi alai molo majua hamu jala mangalo alai molo majua hamu jala mangalo sai na panganon ni podang do hamu sogot ai pamangan ni Jahoba do palubahon alai molo majua hamu jala mangalo sai na panganon ni podang do hamu sogot ai pamangan ni Jahoba do palubahon ido anggo sahatna di hamu manami dohot ya nabi di hamu kana tua nami namar saur di tonga-tonga ni bagas joro ni bataon namar saur di tonga-tonga ni bagas tagadup di dia pehita maringanan nuaing adong dosa ada istilah na luar biasa satu istilah yang saya senangi yang saya sukai na tung lomohia rohaku statement ni presidenta Pak Joko Widodo, Pak Jokowi, nama notong di suaraho di bana, nama notong di pabotoho di bana, di setiap event, di setiap sambutan di Ibana, di dok Ibana selain daripada kerja, alai di dok Ibana mah harus berubah, ikon mubah do. Ikon berubah doh, karena dunia ini cepat berubah. Hato do perubahan di pertibion, dunia ini cepat berubah. Alani laho mangadobi perubahan ini, ikon berubah doh, bermetanoia, itu bahasa Yunanina, ikon berubah doh. Berubah menjadi pola pikir baru, berubah cara pandang, berubah mindset, berubah hati. Nataguari dohot pertobatan. Jojot lu tabegi jabita molo sobuba mago.
tidak berubah, mago molo sobuba mago. Perubahan ini memang sangat sulit. Di tonga-tonga ni huria molo ilo sono mo juta baik dah tia manginang molo dingon setabi coba dita dakyat apa masai maul do kita majalo perubahan jala yakin do setiap perubahan ada korban. Manang korban perasaan petahoi alai adong do korbanna, tapi kita harus berubah, kita harus bermetanoia. Gereja harus berubah, dang boy dang berubah, orang Kristen harus berubah, umat manusia harus berubah. Ikon mubah do kita, ikon bermetanoia do kita. Manginang sadar atau tidak sadar, kalau kita tidak mau berubah, maka kita akan dilindas oleh perubahan. Molo somuba kita manginang, tak ingot maka kita akan dilindas oleh perubahan. Gereja tidak mau berubah, orang Kristen tidak mau berubah, ingat gereja akan ditinggal. Pelayan tidak mau berubah, ingat orang tidak merindu lagi datang ke rumah Tuhan. Orang tidak rindu lagi berjumpa dengan Tuhan. Karena kita tidak mau berubah. Amanginang menghadapi krisis pangan, menghadapi hari kegelapan, pidato Jokowi di Dok Ibana, satu yang bisa boleh menghadapi itu adalah bermetanoia, ikon berubah do. Itu bahin amanginang sebenarnya perubahan jauh-jauh sebelumnya. Di zaman gereja mula-mula, Paulus sudah katakan, Roma 12 ayat 2 dikatakan, Roma 12 ayat 2, di Dok Ibana, berubahlah oleh pembaharuan budimu, sehingga kamu dapat membedakan mana kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepada Allah, dan yang sempurna. Unak kamu sarobang doh pertibion. Halakna porosea, ikon berani tampil beda. Ikon berani tampil beda doh akan porosea. Gereja harus berani tampil beda. Saya tertarik menginang satu program dari Diakonia tadi. Itu luar biasa dulunya. Kalau di Natal, saya masih ingat menginang di Bona Pasogit, di Huta, Molo Natali, saya uhingot do, adong nama bahen, ituru di pohon terangi, adong boras, adong miak makan do akan asing. Ibahe di pohon di bawah pohon Natali, pohon terangi. Dunia dong do mabuati. Isi mana buati ima akan hurangan. Amanginang, upikir sudah makita lah mangurupion. Omma pangidon nami narohitan waing dison. Molo ileo kamu besa kilo makan dang pola berfokus sama isi. So ileo kamu mape dang pola mamor hamu disi. Amin. Edak sudah lebih amin mah. Amin. Sudah mada, aku pilih honok kulu bah, mada honok kulu tu inang batuar makan isa kilo, pasahak me. Gereja harus berubah, ikut gereja na berkat diakonia do. Gereja yang tidak berdiakonia akan ditinggalkan, dan itulah fungsi gereja. Gereja harus mentouch, gereja harus menyentuh. Setiap orang, setiap yang butuh pertolongan harus ditouch. Pelayan harus mentouch setiap pelayanan, setiap jemaat. Maka itu akan merubah orang. Amangin yang saya selalu katakan, ketika Sakeus
dijauhi oleh orang Yahudi. Ingat, Zakheus tidak pernah berubah. Ingat tamu. Tapi ketika Yesus mentat Zakheus, satu statement Yesus yang luar biasa. Zakheus turun maho, siau kaui, sadari o bongo do tu bagasmu, amanginang. Lihat, Zakheus berubah. Dan sia ido amang silalaihon pas manguluhon au. Alanin lah homa berseragam bahita. Sia nau ma 2 juta tu seragam. Pas marjamita bah hutats do batong. Tep putang yakot. Selesai ibadah. Itorodon na tuwe inang boros itu orang. Doho to pugada. Margo mainang dah. Bigi barita dong duka cita. Tuhan ini mana margo ko inang. Tuhan ini mana margo po parambu. Tinang. Sotung tumatangis so. Aku mersakap dunia Allah dapat toko manangnya aku ko. Olah ku bigi barita i. Kebetulan pas ditaruh tu. Pas isokon waing. Margo ko mahuinang. Tangiak ku mamad dong adiho margo ko yoko. Sotung sumurut tamang ulaw na ringkan. Di tonga-tonga ningolum dainang. Torero na sila madokon, siya nao mamang 2 juta, siya nao 1 juta. Torero na asing siya nao 1 juta. Lihat, ketiga di-touch, itu membuat perubahan. Saya persoalan baju ni dan sia tartu harus sudi lebih daripada gitu. Ang udah bilang kurang? Adong lu siya nao sautik, 100.000 ade. Apalah saya jauh juga. Ayah usung unido. Apalah saya ada baju ni tu harus tulen siai. Allah pikir molo dinggani batu barna tua-tua. Saya tarpasu-pasu do ngolu. Amin. Baiklah kepada orang tua. Hidup baik molo wajar na tua-tua itur humba do tanganna. Pinomat asa songon imana au tuana. Itu permintaan saya kepada Tuhan. Terus bumba do tangan nai. Dan songok kamu hami. Songkal hamu ka songkal Jawa do bajalang. Alang soalang. Ayah dui. Ala Jawa uterporho lu setar pasu-pasu ngulu. Amanginang harus berubah. Ndang boleh tidak. Ai halak namu bado. Dia tahu membedakan mana yang baik, mana yang berkenan kepada Allah dan mana yang sempurna. Jangan diturupukon ido di suara ho namanginang. Jasaya masuara ho tu bangsoi. Molo somu bahamu iku manau na haji mahamu iku kona uhum mahamu alanido ibana bertobatlah mubama berubahlah ido mabahin amanginang borota jaha ayat 10 dohot ayat 10 lui didok di sitakas buri hamuma urasi hamu dirimuna pahola kamu mahina rohani pabayana sia jolo di batakku pasokot hamu mamajahati dungi sai roma hamu asa mardabu-dabu kita lina Jehovah tung surara do sabuna songon abit bunga dadap botar do bahena kusongon itang nang perara songon abit husub hasuba gabe songon hapas do muse amanginang aha do kejahatan di bangsoi aha do dosa di bangsoi ubaget di dosi saya mubah berubah bertobatlah buri hamuma dirimuna aha do kejahatan di bangsoi itu adalah dosa kemunafikan itu kejahatan bangsa itu. Dosa marpalecem. Mereka rajin mengikuti ibadah. Mereka rajin mengikuti ritual keagamaan. Ringgas tu gereja. Ringgas pasah pilihan tu ado pada debata. Ringgas mempersembahkan korban kepada Allah. Tetapi mereka juga rajin melakukan ketidakadilan sosial. Mereka menindas, menipu,
korupsi, tidak peduli dengan orang miskin, tidak peduli kepada yatim, tidak peduli tuaka nama balu. Molo tajaha amanginang adorang suturupukon takas doiro disi. Tudi hakku do hinadea ni pele amuni na Jehovah. Nunga mahap rohakku dia kapele situ siap biru-biru tunggal. Doho di tabo-tabo di lobu akan napina mo jaladang di halaman rohakku. Mudar ni akalobu doho biru-biru dohot habing tunggal. Amanginang molotajang hamuse di Amos 5 ayat 21 sampai 24 itu luar biasa. Amos katakan, nengel pinggol huma bege di puji-pujiamu. Ini dosa kemunafikan. Mulutmu memuji Tuhan, tapi hatimu menduakan Tuhan. Amanginang maaf. Mudah-mudahan dihitarang masa sogonon. Alai boido terjadi sogodon. Sielo binna. Alai rohana ada kaya salom. Ngoluna ada kaya sialom. Sielo binna. Tokinay nga berbedai. Ayah bilapatan dibe. Amanginang. Kalau berani mengatakan sialom. Bolo tadok sialom. Hati kita pastikan sialom. Ikut tak pasti kodui. Dang sarupa sialom doh di dongatai. Harus kita pastikan molo tadok hata sialom. Ido jarang doa amat doa hata sialom. Dang doa amat mengikuti-ikuti. Upak kedo songon hata bataki. Dakya hodok sialom jarang sekali saya katakan sialom, jarang. Alai hupak kedo hata sapaan, songon nidau pungima, horas. Ainuai ngo suri sialom do, martamu sialom minna, tukinai berbedai, ayah karunai ngon. Madok hata dipungan sialom minna, tukinai berbedai, ayah belapatan dibe. Itu dosa kemunafikan. Ritual keagamaan dilakukan, rajin, korban diberi, persembahan pelean di basa hatu ada di bata. Tapi penipuan juga berjalan dengan baik. Panindasan juga dilakukan. Amanginang ikut tinggal honot tadui. Amos 5 ayat 24 didok. Biarlah keadilan bergulung-gulung seperti air dan kebenaran seperti sungai yang selalu mengalir. Amos 5 ayat 10 sampai 15 itu. Lului hamu manadenggan unang tagonan najati asa mangolu hamu. Hagigo kamu manajat jalah hakolongi hamu manadenggan. Berupayalah berbuat yang baik, lebih baik dan terbaik agar kita hidup. So tungadong siat tonga-tonga tanah munafik. Molo di joloni ba luar biasa. Elu amang, alai buru di saya tiba. Apa itu? Maaf Bang Inang, tak perlu itu. Iya bang pendeta, itu lo dibebak babibak. Ngapain berubah? Ingat, memang orang itu, pendeta itu, jemaat itu boleh kamu bohongi, tapi Tuhan tidak boleh kamu bohongi. Manusia boleh bohongi, tapi Tuhan tidak boleh bohongi. Jangan ada dusta di antara kita. Nah, Allah songoni berubahlah, bertobatlah,
sebab kerajaan Allah sudah dekat. Porosia doau anggo kita napungu di gereja nuai dangadong nasongoni. Amin. Amin. Ale mulo dong berubah babah ade. Babah sotung ngahida bah sotung mago kita on. Berubahlah. Tuhan tidak inginkan kemunafikan marpalecem. Alani kado naing melay ulah nanaing ulah honota. Asaboy ta ulahoni. Berbuat yang baik, mangulahon na dingka. Dua ridok diturupukon na para jolo sahali mangolo di bagasaka tadi dewata. Hidup di dalam firman Tuhan. Hidup menurut dan mau mendengarkan firman Tuhan. Ayat yang ke-19. Firman Tuhan yang mengkontrol hidup ini. Firman Tuhan yang mengarahkan hidup ini. Firman Tuhan yang mengajari hidup ini. Untuk bertindak. Sehingga kita berhikmat. Dan hidup kita diberkati. Ido di ayat 10 siana barpudi. Molo ringga samutu mangihot doh mangihoton sai pangana muda do hina denggan ni gogo ni tanoi. Percayalah manginang. Porosea mahamu dia kada tua nami. Porosea mahamu dia kasudut na poso. Kalau hidup di dalam firman Tuhan, molo mangolo di bagasana tadi debata. Ingat, hidup kita pasti diberkati oleh Tuhan. Hidup kita pasti dicukupkan oleh Tuhan. Jangan pernah takut. Udak tiap ulama biar kita di sini. Ini janji Tuhan. Sai panganom muda do hina denggan di gogo ni tanoi. Paduahon. Di ayat 20 dok. Padau mangolum. Sian namangalo. Dohok majua. Jauhkanlah hidupmu melawan dan memberontak. Kalau mau tidak binasa. Tapi kalau mau binasa, lakukanlah melawan dan memberontak. Ingat. Kita akan binasa. Di si alai molo majua hamu jala mangalo saina panganon ni porang do hamu sogot. Ai pamangan ni Jehovah do palubahono. Ini adalah firman Tuhan. Agar kita tidak binasa, jangan melawan dan jangan memberontak kepada Tuhan. Hiduplah di dalam firman Tuhan. Diamang situa Dokter M Tapubolon maul do mangingotian no gawe ni do Mikael tong rebo tiba tumagom ma M ang pasari mo nakima dokon tumagom ma do amang situa Dokter M Tapubolon asa aman ante maul do maddo ay ju iba ala parsamo siri ba amang sudah par Amerika hiali ba dian bu iba dokon aro de aro nakikodokon ngaluba Michael maul do senilo Mikael do situa Emma tapu bolo rap do tidak adong dua yang dohoro namina para jolo sahali amang masahab be diulah ho namang sonero ni apostol Paulus si Timoteus si sangat ulah to ho nammi imana para jolo amang ngasahat diulah damang tohonani anggo hami dak kubo to hami saat doai pasti manangdang. Oh tidak to kinai pitur mitu dodang di bawah to ndak tahu lah. Maaf. Tak ada yang tahu hidup tidak tahu. Alai amang asahab bi amang. Tu memasuki masa pensiun sedario paberhaton ni huriat tamahamu memasuki masa pensiun. Omba barjulo hamu latio geramang. Ate. Ya, buat anak-anak, buat lain dan juga itu di sini buat keluarga Tampu Bolon. Pertama kita harus bersyukur kepada Tuhan bahwa Bapak ini sampai kepada masa pensiun. Jarang orang sampai masa pensiun. Tapi Bapak kita ini sudah sampai ke masa pensiun. Sangat ulah tokonami. Mamang para jolo lope to muru tangamu. Lokono muda mulai turo pada debata. Idu na para jolo tenang. Idu para jolo ndo lope to mu tangamu. Mau lihat ya Tuhan nunga sangat tahu to masuki masa pensiun. Bersyukurlah kepada Tuhan. Madok mau lihat ima tuaro mari bata. Ingat, au hodok orang yang baik melayani. Si Tuhan burju keluarganya pasti diberkati oleh Tuhan. Amin.
Ale bereng masih tua ada jukat. Maaf. Sorry Amang. Sorry Amang. Maaf dia kasih tahu, maaf. Lihat sintu ada jukat. Apa hasilnya? Saya tidak mau katakan apapun, tapi lihat aja. Tapi siapa parhaladu yang baik, pelayan yang baik, sintua yang baik, Tuhan pasti berkati. Amin Amang. Au tu jauh do berjabita. Molo bereng jauh mi, tu dir berondong jauh neraka do. Sorry Amang. Saya real bicara, saya tidak mau marpalet cemdak lah. Amang mau suka atau tidak itu urusan Amang, nggak peduli aku tuh. Saya bilang kok di rumah Amang, ya Bang, urut do jabu, tu dia berong jabu mon. Maaf. Tu dia berong mon. Itokong ngahas yang adok tersudi, helam sudah, parpahopuho. Lalu bagaimana lagi? Neng berong tu dia, bain, inang, kak. Tu dia berong mui. Jarilah berkat. Kau pasu-pasu mau. Hamulatih homai tuaru pani di bata. Jarilah berkat. Jadi non amang situa rap dohot inang lison. Martangi yang maho. Igari nai amang munte pestata. 2 minggu nai upung. Nang adong do pialus mutua tarik tu pestai. Ngapalilik pun martang yang merasa rap do kakak di son. Alusi man noni tuau. Saya terpai mai baru au terus disada hatorangan. Udang siada logo hubige. Siako mamang hubage. Amin. Ngai pak boto ho inang. Daung do be iman ni. Pak bo man non. Ma pasang atau muamalat yang mutu pada di batau ti do hono mudo amang padita. Duku begi nak ing hatorangan ni amang muntei layak kuna berujui sianau ma pembangunan ni konsistori tidak honomu. Amin. Itu dah manang sianau ma pembangunan ni kantor ni garejai songon si sakiusi satu ngatuhan artaki upasaha matuho alang ngasaha tau tu pensiun. Ima dia bang, usroh aku deh. Hamulate homai tua dopan di debata. Hamulate homai tua dopan di debata. Posrohak. Tarpasu-pasu dong. Ganup parhalado. Naburucu. Ganup situa naburucu. Luar biasa pelayanami. Mulai sian irean jaya. Ujaha biodatai dohot dingkan. Hamulate homai dan gogomi alai tung gogo siana do bani debat apa dua kon tetaplah melakukan yang baik, berbuat yang baik, lebih baik dan terbaik. Ilu jamita dia pala di minggu sadarion tetaplah melakukan yang baik, berbuat baik, lebih baik dan terbaik. Nang pepasiun amang, nang pepasiun sasitua alai dang pasiu sian ulaon amang do ketua lansia di distrik alani kudang do beda gula honom muamang ulah homai bican dileho debatado pediko tiki. Hidup ini adalah kesempatan. Saya selalu katakan demikian. Hidup ini bukan persoalan mati tua, mati sahur matua, manang mati sahur matua, tapi hidup ini persoalan kualitas. Itu yang Tuhan mau. Berkualitas lama. Harus berkualitas, tidak boleh. Tuhan beri sebagai ketua lansia dan masohot ulahuni. Tuhan tama mandongani amang, Tuhan tama masuk amang, Tuhan tama masuk inang, Tuhan tama masuk sude beparamu di son. Ya, buat anak-anak ada janji kami. Itu lain ada janji kami. Abang-abang kami di sini ada janji kami sama Bapak ini. Nanti saya minta perpuluhannya, persembahannya untuk pesta ulang tahun 70 tahun HKBP. Dan saya minta juga nanti setelah berdoa mengucap syukur kepada Tuhan di rumah, saya juga mau minta kepada keluarga ini buah daripada doa itu, buah daripada iman, buah daripada Tuhan memberkati keluarga ini. Keluarga Tampu Bolon, Sintua Dokter Tampu Bolon bersama dengan Inang di sini. Berilah perpuluhanmu kepada Tuhan untuk pembangunan konsistori, pembangunan
kantor, pembangunan rumah dinas yang kita akan laksanakan selama 5 tahun ini. Ini kita mau lakukan di tengah-tengah kehidupan kita. Tuhan tamana masuk-masuk huamang rab dohoto inang, Tuhan tamana masuk-masuk sude paparammu. Alani, Omma idita pabor hatto na bangon, marid di mahita, 800 sia. Boleh nang? 809. Molo saut maho. Oke. Sudi mahita mangid di hodon, di bagasan, las niroha, pabor hatto namang si Tuhan ang penodang dobe acarata, alay, tedi homma, 800 sia. Iya nang, oke. Sia rap ni mabuat inang, nang landit, sia ni mabuat inang rap na. Molo saut maho berhatu nada orang Yesus bai dongan mi toguon naho ramotan naho sai diur sudena lakami nang landit borho sidala dan mi nang hacit got dang boy ganggu ho dang boy lilu ho molo Yesus mandongan. Ayat 2 dinalo jaho nang holso ako Yesus ma tong tong dongan mi urupan naho ampulan naho sonang ho tong tong di dalan minang dao tahe situ jomi dao tahe situ juon mi nang maol hotol hastusi di pai maho tomuon naho tungsonang doli lambung nayo. Martangi yang mahita lasiru rohanami Tuhan disungkuli hohami marhite hatam ikomu badoham asa unang maguham diajari hodo hami asa mangulahon nadengkan asa huburi hami dosa nami jara diajari hodo hami mangudu di bagasak katam asa unang majua hami asa unang mangalo hami alai hodoi hami maho di tonga-tonga di portipion di sido martua ngulu nami di sido hami marlas niroha marolopolo tarpaso-paso ma ngulu nami hatam doi na manungguli roha nami pargugui mahami mangulahoni ale Tuhan. Bakai madison na tua-tua nami inang nami pugan daud Tuhan rabdo hot sude poparanna na marukil na marsitaonon nasida marasirang dohot pahopo nasida sai homa Tuhan na margugoy sude keluarga nang inang disot tiop jama inangot tiop maibana pargugoy ibana molotang isibana molotari luinangot Tuhan apusima ilu-iluna
apusi ma ilu-ilu inangot Tuhan. Usrohanami nunga di tiopo, nunga di camaho, nunga di apusi ho ilu-iluna. Margogoy bay mana rabdoho sudebo paranna mangadopi si taunoni. Benon nami sudi ruas ni huriam na di bagasa para sahitot. Alay Tuhan para gugoy ma. At kana marasahit asa unang tarsuladit. Alay tong maju guar muda badia di nabosom ang situa San Peter Huta Barat di bagasa para sahito da kuboto hay mananga sahidna alay pos dorohanami ho nama jama dohot pamalupo para sahitonna hamin waing namar pugo di son ho do uboto sama nangahana di bagasa roha dohot pikiran nami monodong namar sahit tiop jama ma pamalu ma para sahiton na mulak siya bagas joromon di bagasan hay saron molo adong na marukil molo adong na mangadopi si taonon ali Tuhan upasangat hamima si taonon nai parukilon nami tuaro pamuna badihe mulak kami di bagasan sonang sohari ribuan di nabosom di son rabdohot keluarga na pinaborhat ni kuriam token nari memasuki masa pensiun damang situa dokter M Tapu Bolon rabdohot inang dison rabdohot sudebo para nasida mau lihati madiho sahat do di ulan nasida tohoron nei tokin nari pabor haton muma pabor haton ni huriam memasuki masa pensiun pasu-pasu mana posemon pasu-pasu ma inang dison pasu-pasu ma sudebo paranna narabdo nasida tu ditikiot Tuhan mau lihati diho jama tio ma keluargaon satong-tong keluargaon gabe pasu-pasu tunahumalia lasrohanami nunga di jalako hami nunga di jama ho hami Tuhan nunga di pasu-pasu ho hami nunga di tiopo hami nunga di apeho kota ngambi mamasu-masu hami mau lihati madiko las marohanami mula sian bagas coromon amin marid de mahita laus tabasah mapilia tanamuli tu aroban di bata Yesus hona hona dohot na aldong dia gogo dohot ko sakit sahat matutangani sahat matutangani Sai rajai mamataki mana kasih dalami sai patikil pigolki tumangihon hatami tumangihon hatami
Noeng masuk mahita manginang ima acara babor hato namang situa Dr. M. Tapubolon memasuki masa pensiun. Marede mahita siap buki nomor 15 ayat na parjolo. Hamuakama nami ina nami dongan sahuria na bungu di bagas joroon nuaing jongjong do di tonga-tonga ta ima amang situa Dr. M. Tapubolon nunga digohi tiki pangulaw na sida di huriata nama cohot mana sida nuaing si anaparlon di huriai alani tamado pasangatot tahamulatio ni rohata tu tuhata nama dongani jala margogoyun hut na patahun na sida sarilingon mangulaon hapar halodoni akup ni unedo pasangatot tamauliante nang tunasida nau makalu jahon cala makaracotton mangulahon ulao di huriata alani pabor hatot tamanasida nuaeng laho pensiun hamu amanami situa Dr. M. Tapubolon bartuatura do peraturan di HKP nungan di koi hamu pajon nasahat tu hamu marhubas di huriai nama dok mau lihat do huriaon tutu hata napa tahu kamu marhubas sobar tu tohonan nasahat tu hamu nungan di koi hamu panguliom muna marhite pakobasion tohonan situa di pasahat hamu do na pinangido ni hata ni tu hata nama dok sahat ula tohonan mi natamado makam hamulateo honon ni huriata siala pangulau muna na salelengod di tuhata anggiat parbuai ni na hina wasamuna na salelengod di jolo di tuhata gabi pilihan na hutus jala mabua pasu-pasu tu hagagat dan ni na porosia doho tahtutugu ni ha porosiaon niaka na hina wasamuna alani upangido kami ma tuhamu akana tua-tua nami amanami suderuas ni huria jong mahita sahuria martang yang tutu hatta rimahamu jong saluhutna diinganamu dabe martangi yang mahita ale debata nami nagok asi dohot holong di roha rodo hami tu ado pamul aho pasahaton hamulateo ni rohanami siala pangurup yommu di naposomon saleleng di para roho makko basi huriyam nunga sahat di ula-ulaon hasituaon na pinasahat mi say bahin maramos parbueni pakko basion na sida di ruas di huriyam tuhang uluan saleleng na nang naposompe saya asi maroham ramoti manasida lam ramoti manasida dung mamuka pensiun sian pakubasion na songon sahala situa molotung di jalo pensiun sian hasituaon say ramoti jala pato guma pos ni rohana sida tuho palas marohana sida tongtong pahipas mamatangna lahu madai hinauli ni tiki pensiun songo jolma namar pakilalaan marroha jalan namar to di hobartul lomo deroham tugu
jala ramu ti mana sida dia ka ari-ari ni hatu tona asa tong mana ili tuho ai sia kodo hararuan ni hadameon las doho sonang di roha di bagasan tod di perbadia pasu-pasu manang keluarga doho sude mo paranna sisol hot nasida asarap mangulupon jala makamula tihon pasu-pasu naji nalo nasida siako akuk nii marpamuati maroham dinasa hakaleon do takurangan ni dongan namion dinasa pangulaon do pakubasion na nasay laon sesai mai alani holong ni roham pinuji maho ale Tuhan Yesus rodi saleleng nileleng na amin rima hamuhudul saluhudna ujaho kami ma surat keputusan pensiun situa nomor tolu garing 22 garing titik sada titik pitu garing D22 garing SK garing 10 garing 2022. Pendeta Resort Huria Kristen Batak Protestan HKIP Resort Pekanbaru Distrik 22 Riau berkedudukan di Pekanbaru menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat dalam aturan peraturan HKIP tahun 2002 setelah amandemen ketiga tentang masa pensiun penatua HKIP mengingat aturan peraturan HKIP 2002 setelah amandemen ketiga pasal ke-25.6.6 tentang masa pensiun penatua HKIP memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun memutuskan dan menetapkan nama Dr. Michael Tampu Bolon tanggal lahir 29 Oktober 1957 ditabiskan GKI PTP 2 Frapi Klasis Manokwari Irian Jaya 13 Juli 1986 pensiun HKI Pekanbaru 30 Oktober 2022 Minggu 20 setelah Trinitatis pensiun dari Sintua karena telah mencapai umur 65 tahun atas semua pelayanan, pengabdian dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas Sintua diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Pekanbaru pada tanggal 30 Oktober 2022 Huria Kristen Batak Protestan Pendeta KP Resort Pekanbaru Pendeta Victor Singal Hasyala STH MM ditandatangani dan juga di-stamp. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan tembusan Presa KP Distrik 22 Riau, para law KP Resort Pekanbaru, para law KP Pekanbaru, Resort Pekanbaru dan pertinggal. Upasaha tamima eskaon tu amang situanon. Ale naposo de bata amang situa Dr. M. Tampu Bolon mardongan pos niro kali de bata ama dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tod di Borbadia hupa borhat hami mahamu laho pensiun sia situa di pasu-pasu Tuhan ta Yesus Raja ni huria ima pakobasio buna nasarelengon jala diramoti mahamu dia ka ari-ari di ngolumuna jala di parrohai hamu madai hinauli tiki pensiun dia ka ari-ari si dalam buna dope tutiki naroon amin. Tuhan tamatong tong marguguyon inang rabdohot keluarga amin. Nuai kuasa hatai ma sama situasi mamora lang manguluh kita lang umat dok hata dia pada ditikyot Parjolo mandok hata ma sian amang situa Dr. Tampu Bolon dohot keluarga.
nahu parsangapi hami amang paddita resort. Nahu parsangapi hami amang paddita sarip na baban. Nahu parsangapi hami hamuna amanami inanami paddita fungsional ni huriatta amang guru huria inang bibel pro inang diakones saluhutna hamuna amanami inanami dongan situa di huriatta HKBP Pakabaru dongan lansia dongan korama kantate saluhutna tahe hamuna amanami inanami ruas ni huriatta yana kokku narosya Medan dohot hela buruku nasian Bandung sia Jakarta dohot poho punami horas madita saluhutna martiti bedu tutu tikina on matutu pelayanan nami terakhir 24 tahun di huriatta HKBP Pakabaru perjolo dohonok kumamoleate tutu hatta dohonon nami di parar dope hami mangula di tonga-tonga ni huriatta 24 tahun mahami di HKBP Pakabaru muliate ma di amang paddita resort di hamuna saluhunda paddita nami di amang paddita sarip na baban na mengajar jari hami buih hami mangula di huriatta buih hami melayani nasa lilingon tiki 24 tahun sahira nasa tokido urasahok kami lubi satongani umurhu noaing nunga mangula nunga dipakai tuhatta hami di tonga-tonga ni huriai tahun 26 mahami marumur maiba jalat 30 tahun ditodu tuhatta mangula di GKI Irian Jaya jala sangado hami 2 tahun guru huria di Irian Jaya ala diberi kami dikini garejai nunga tutup lobi 5 tahun alai di haroronami gabi marbuka ma garejai hami ma disan tiki gabi guru huria 76 tahun mamang inang hami mangula di porlak ni tuhatta 24 tahun ma di HKBP Pakabaru muliate ma di tuhatta di tikion dohonon nami ma tuhamuna manami pangulana kok tiki di hamuna ruas nami terlumobi di ruas nami sektor komplek gubernur mulutung adong nahurang pakatayon pelayanan nami nahurang ringgas sami madapat tok kamuna itak nina terbaik kami huulah hami do tiki hami ketua lansia huulah hami do kunjungan tujabu-jabu mamereng akan namar sahid tuk songonipe na boy hulahami amang inang marsangap ma tuhatta dohonom ma songoni dokon ni halak Melayu mula dong jarum nama ponggol unang mata sipan di poti-poti saluhut na akahahurangan nami unang ma tasipan di rohatta sahat ma ninna sulu sahat tu 300 nunga sahat diulahami tohoran nami saya sahat mahita saluhutna
hamuna amanami nami horas so ni mamang na boy hupasahat tami horas madihita. Saunari sahak maita muse nama doata na mewakili ruas upasatai ma tua mang cepak pahanes hak. Horas ma amang dohot inang na pinarsangapan amang Pardita Resort na pinarsangapan amang dohot inang Pangula Nagoktiki na pinarsangapan amang dohot inang Situani Huriatta lubumima ruas dongaku ruas nahi na holongan ama ina dohot anak konami na posobulung maradusude na pinaribut iziton hamuma jolo ahu bison jongjong mewakili ruas madokhata tu amang situa Dr. M. Tampubolo amang situa Dr. Bolon on matikina amang hita marsirang hamusian tugas di Huriatta. Molo hita marsirang dalam arti pensiun hamu, dan parsirang siap perdagingon, adong ma kesan dohot adong ma pesan. Ahama huroha nagabi kesan-kesan sian amang situa Dokter Tapulun, hami sian ruas. Kesan na parjulu dinggado amangon mangula dihuriai. Bui mai tarida muladong tikina mangon rodo mangunjungi hami ruas. Na nyalaman nami di sektor nami. Martangiang di bagas ni ruas. Oma kesan nami na perdu. Kesan napa dua hon aktif do amangon di jabatan struktural Nihuria tarida doi nasida do ketua lansia distrik 22 Riau selama aktif. Jadi kesan siani kesa berengon kesan napa dua hon saha do diula amangon tohonan nai. Selamat ma amang. Pesan-pesan nami itu amang situa Dr. M. Tampubolo dohot keluarga. Na parjulu tong dohon nami selamat ma amang alasaha dulu hamu tohona munai. Pesan napa dua hon nong mangula amang saliling 24 tahun di HKBP. Tutu gudang duhi tamar saur. Sian hami ruas anggia mamang marparbuwe pakobasyo muna di tonga-tongani hami ruas nasalilingon. Napatuluhon dohonon nami sian ruas mauliate mamang di pakobasyo muna na melayani hami ruas dohot Huriatta. Napaupaton dohonon nami mah di parsaurata molutung adong nahurang lobi sian hami ruas mapok kamu hami amang gala-gala si teluk mardagul-dagul molutung adong nahurang nageduk dengan marohamuna mangapul-apul kesan napalimahon dohonon nami mamuse asarap hitamang marsaur di punguan lansia
Kebetulan kami di sana pengurus lansia jala binereng ngaradi amang mau lihat ma asa rapita di punguan lansia. Napa onopon tangi yang nami mamang madongani hamu madalani ari-ari ningolumuna rap dohot keluarga menikmati masa pensiun. Napa itu on mana terakhir siak kami ruas pesan nami saya di sahapot tuhat tama songon hata ni upasa na madok. Hausi martulu na tubu ditobak ni panaparan. Saya tuliling na mahamu mangulu uhut pai hutihut akka poparan. Songoni masahat ni hata sian hami na mawakili ruas mau liatet. Namangihut mandok hatama siap para ladu hakapi Pekanbaru doh para ladu resort upasa taima tua mang situa Dr. Andus Oha Situmpul. Horas malihita amanginang, jala selamat hari Minggu malihita di sok kami jongjong, lau maduk hata, ima di parburhat, alau naunggunop, mangula di huriata, si tua Dr. M Tapobolon, nunga tolhas di ula tohonanan nai. Jadi mau lihat tema di tuhata parjolo pasaton nami mah tuhamu dong asituana dong an nami situa Dr. M Tapobolon selamat pensiun mau dihamu amang emolona jolo ngasai melekat di bagasa rohani ba selamat ada guarna teh Purna Bakti, sonari mamongoti pensiun nama. Jadi amang di umur nagajang ono 5 tahun sonari naung di pasah tuhata dihamu. Ngatu gajang pakobay munai sebetulnya di huriata 24 tahun amang. Alai asido rohani tuhani dihamu mergo dohamu amang di namang ulahon tohonan na siya tuhatay ibarat na amang molo atlet tamu masahat tu garis finish jala madapo piala madapo piala nuaing amang isude bahasa-bahasa ni Tuhan ido Tuhamu amang jadi adong senang terjahau status muna sugot di WA amang memang diperhatutu rohamuna do sudi bahasa-bahasa ni Tuhan itu Tuhamu arong do disi hujahami Tuhan mau lihat godang mah jala dihagalion nami pe Tuhan toktong do diurupi hohami anak pasahatoku di tonga-tonga tamang di tonga-tonga mang memang molohita nama kubasi di huriaon memang molo tapai hut ede nomor 672 sude na taulah di huriaon nasihat Tuhan itu jadi molo tungadok pia kahagaliot tadi si molo di reprenai di dokodi si saya patupa mai alani Tuhan itu titik-titik nunga sikop di bait tuhatai noni amang nganu ngoyo marlas ni roha mahamu dina sadarion songoni di inang boru hotang inang arong do hujaha kata-kata mutiara
kesuksesan daripada suami dan keberhasilan dari suami tidak terlepas dari peran daripada ibu. Jadi inak penang tongdo sonari amak tapubuluni amang Dr. M tapubuluni ngasahap betohonana di huria marlasi roa huria patongdo hamlati honomuna tutuhani ima pasah toku tuinang. Jadi alanong tibo are terakhir hurokoma saotik hupija majo upasani Pak Jokowi di pembukaan nih di sinode godang HKBP enak binege ini jasa medsos tubuh hau toras di tonga-tonga ni huta godang martaba-taba malas di roha di hamu amak tapulun ainunga sahat tamu sahat ulamunai di ulah kamu sahat tupurna bakti napa dua honamang tongdo di parhoba sata hala au madokon hata di son nameng wakili perhalado dohot perhala deresot tongdo dohonok kuamang si pata mulu marser mo pihita olodo marada bu argumentasi amang tujuan asa dinggadro nah naik si pada lanotai tangadok tujuan na selain daripada jadi tong dodo honok kuamang kalau ada jarum yang patah dohut selanjutnya ba tuhatai mah sudi napas koponi ngasih kok be sudi amang alan aku tipes sian olom ras 72 naking sudi na patu pai alan itu hatai do jadi lamar taba-taba malah serohamu namang sadanai panutuk do honokku ba mesita batua ma perlingguman di seborok di wata do seliat tua tok tong mahamu di parorok do cita sude sehat-sehat sahatus nasaur ma tua botima unak pula gajang be mau lihat ma dihita Saunari sahat meita lau pasaton cendramata senhuriata tuamang situa Dr. M Tapubulun pasatema waktuna. Sebagai dohami masuk di parhalado Roma hitatuson amang situasi lain no pasahaton mewakili kita. Tusong mawang Pak Pahan mewakili ruas. Jadi di hamuna amanami nami na parsangabihami ruas ni huriata asal pasekopami ulaunun marihite-hite na pasahat cendramata tomang situa Dr. Tapulun sian saluhuna ruas ni huriata di hamu amanami situa Dr. M Tapubulun dot inang mau lihat tema dia mata nomor 2 dia bata nama dongane hamu dina mangula ulau situa di huriata nasa lilingon di partikel nomor itu nungade hamu pajuun pangulau muna di huriataon ima nomor hite-hite nok pensiun hamu sian parhalado masay gudang amang inang naong pinatupa muna, naong pinasaha muna, naong diulahok ka muna makubasi huriaton. Asi marohan at tamartua di bata. Di paso-paso man sa luho na law nila denggan na pinatupa muna di huriaton. Marperbuay gabi uap na husus di lupa nito hata paso-paso ng huriata sa luho na. Alani marhite-hite la si rohan ni sa luho na hurian nito hata.
pasahaton namima cindramat atau hamuna songosi palas rohamuna otikso sadia nabuy na pinasahat ni huriay lasma rohamuna majalo asado naima son hatan itu dua titin na tinopa jari manis ingananna denggado nang sopuna otikso sadia si palas roha nabuy na pinasahat ni huriay tu abang doh tu inang amat lasma rohamuna majalo amat tadi batama namanggohi pasu-pasuna. Jadi sonima di amanami situ Dr. M. Putubulun doh inang asa don ujung hai mahatanami sa masulu sa matumutian di Tigaras nunga sa dula bapak tohorani sa mababa tu panggabian keparorasan jala totong horas-horas ima sahan na muliate ma doon nami di saluhut na nanilehon ni Huria doho titin na masayuli taringo tau na idok niya makpadita na kiningan 100 piring masyak kami amang ngapala idok na kiningan lupa doa madokot penata jadi di pesta tai 100 piring masyak kami horas manira alay hola tu pestero pe ang gogeru sa baguna alay do pe hola tu pestero pe hola Marede bahita o para 90 tolu ayat tolu raus rima hamu jongjong saluhutna. Bereng masai hupai ma nungarare rohaki Guru di momangolungku dohot au tinobuski agogonmu sungguh magurohakon unang say holan manete ku isak dong diriku Tatangnya kumapiliata tuaro pada debata taboduk me marohata martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, horo harorowan ni saluhut sileo leho nadenggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Kupasahat ay masyan na niliho mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaho parasya kami pilihan on. Pati puno rajo murid ongat-ongan ni Huriam doho di Pertibion. Buhay marohanami markiti-kiti todim. Assalamu tak dahami gorang nisileo leho mitu hami. Assalam gir-gir kay madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
amanami na di benua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai romaharajaonmu, sai saut malamone roham di benua tungon sungun di benua gijang, lehon matuhami serenang uluan siap hari, sai sama dosa nami sungun panesa nami, di dosa di dongan namar dosa tuhami, unak kami tugion tu pangujunan, palu amahami sian pangago. Mulak mahamu di bagas senami dohlas di roha jalo hamu pasu-pasu sinamata di bata. Di pasu-pasu jala di ramu Tuhan di bata mahamu. Di sodako Tuhan di bata buhina Tuhamu jala asim arwahana midahamu. Di dopako Tuhan di bata buhina Tuhamu jala di pasaur konma. Damena tuto di munabi. Amin. Pangido hami ma Tuhamu parhalo nami marputo behita sotok kedison rap dohot amang situa rap dohot pangulau tiki nang paditarita rap dohot kita sonwaing rap meta marputo